Très bien ياسين، هكذا راك خلاص، راك معنا في les fréquences، رانا نسمعوا فيك. جمال، عطينا l'écoute عندك. جمال 5 sur 5. اسيا؟ 5 sur 5. ياسمين؟ 5 sur 5. خلاص، دوك نكسبليكي لهم، نراسومبليهم كاع ليهم، نكسبليكي لهم. OK ياسين. Oui Omar, c'est l'heure de départ, s'il te plaît. La sécurité. سيدي علي، بعث لي شي واحد معايا. اسيا، اسمعيني مليح، خيري n'importe embarcation هي اللي تروح en tête. Bien reçu. Repérer l'embarcation تكون rapide. عطينا la disqualification. 248 185 numéro 26 garage 2. Bien reçu, merci, 5 sur 5، بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد محمد هشام، chargé technique par la Ligue algéroise de natation. On est là, la traversée de la baie d'Alger, une distance de 7600 mètres. On a été équipé par un matériel push to talk de Jay-Z et qui nous a très bien aidé pour la communication des groupes. اسمع، قالوا لي واقيلا des nageurs، واقيلا بنات ولاد. شو قلتي لي؟ عندها، شو عندها une bouée. اي راهو معك 167. 167 1 h 29 21. معكم ديب عمر، membre de la Ligue algéroise de natation, juge arbitre de la Ligue, arbitre international. اليوم رانا في la marina، on a encadré une compétition, la traversée de la baie d'Alger اللي فيها 7 km. On a utilisé les push to talk، كانوا très efficaces في surtout كي كنا برا في ال large، entre la communication الناس اللي راهي في la plage والناس اللي راهي في ال large في les embarcations à l'extérieur. يعطيكم الصحه. عمر، شوف les athlètes اللي تما، شوف لا ما خصهم والو، راه ضرب دوره اللي شحال. Bien reçu, صحة.